Sideh sikok, ye. Sikok. Ha? Ye, sikok. Ni di Kanada di lambak ye na. Ah, boleh. Oke, di luwa nanggroe beda uku, beda aturan jih, han jeuet poh gob barangkaho. Karena peugah haba ngon bahasa Aceh, ngon bahasa Inggris, nanti jih na ulama. Jadi, watèe SD droe di Laweueng, SMP. Ana SMA pun di Laweueng. Oh, SMA. Ka rayeuk berarti. Ka rayeuk berarti SMA. Sikho. Sikho inan ya, sikho ya. Sikho, sikho. Sikho, sikho. Jadi, bak keudè soe biasa mutang kopi, mutang ie? Nah, lalu bila nak peugah tu, kan, nanti hana peue-peue dia, tangan, nah, pasal nampak dalam, oh. Oh, bèk tapeugah nan ureueng, tapi yang jelas na dimutang ie, ya. Mutang kopi. Kami nak ureueng droe je, ureueng deuk. Ya, ya, ya. Betul, betul, betul. Ah, meunyoe tanyoe trok ka teuntèe di gampông, ah. Abang jih na keuturi abang jih nyang dong lam Luweue Leumo lam nyan. Nyang teunak lôn lam Luweue Leumo dong, si Dauri, turi. Video na kalau di abang, ya. Nanti ureueng hana getok lah ureueng. Bèk kapeugah alamat keu nantinya, beuh, kapeugah jak buah uci. Kapeubocor rahsia jih lom. Nyari rakan jih lom anak. Media kan salah aja dah peugah haba, ya. Viral dah oleh awaknya. Hana buku. Hana buku bèk yo. Na lôn. Meunyoe troh sidroe ureueng nyang ancam nyang berkaitan ngon Abu Chik, bagah-bagah juga. Ka lheueh, ka hôi lôn kujak ju hana buku. Na bagian na, abang lôn, jeuna geutanyoe lam raya-raya. Bagian na. Peugah na lôn. Bagian na, jeuna ada engkau lam raya pada lam geutanyoe. Awak GAM, bagian na. Ha, peugah na lôn ju lôn. Peugah lôn ngon Bang Imran sering peugah-peugah haba bagian na. Saleuem, saleuem mantong dari lôn. Inan pelabuhan na, inan kanto jih. Kanto tu pelabuhan na. Beutôi itu, mana nama kan? Itu dah pedih, hana cit kan, banyak gampông, rata gede. Ya. Ya, ya. Sendiri, no. Beda, itu keluarga mantong di Laweueng, di Sukajaya. Nah, kan ilôn ya mantong awak Laweueng. Mak lôn asli, no, asli awak Aceh Raya, no. Tapi dah logat Laweueng, logat Pidie. Hai tamong ka Aceh Raya. Kalau dia peugah haba, operasi dia peugah haba. Ha. Pane na jiôh teuma rot binéh laôt nyan tajak, jalan pih ka göt jinoe. Sijeuem ka troh Laweueng. Sijeuem troh, sijeuem. Sampai sijeuem. Watèe lôn jak pulang Laweueng kan trép troh karena jalan brôk mandum. Ya. Kenapa na jalan